Raja bosan lagi nih, dan siapa lagi sasarannya? Kalau bukan Abu Nawas. Dengan tatapan licik, Raja berkata, Abu Nawas, buat aku tertawa, tapi tanpa bicara sepatah kata pun. Wah, seisi istana langsung hening. Tantangan ini kan mustahil. Tapi lihat, Abu Nawas cuma senyum santai. Dia maju ke dekat Raja, lalu membungkuk dengan gaya hormat yang super lebay, sampai hampir jatuh. Semua orang nahan tawa, tapi Raja masih pasang muka serius. Nggak berhenti di situ, Abu Nawas tiba-tiba meniru cara jalan Raja dengan gaya yang kocak abis, melenggak-lenggok sambil mengangkat jubahnya kayak pangeran sombong. Akhirnya, seisi istana meledak tawa. Raja yang awalnya nahan, akhirnya ikut ngakak juga. Abu Nawas, kamu memang gila, kata Raja sambil tertawa. Abu Nawas lalu menulis di tanah. Kadang, perbuatan jujur lebih lucu daripada kata-kata. Raja pun tertawa lagi, mengakui kekalahannya. Kisah mana lagi yang jadi favorit kalian? Komen di bawah ya. Jangan lupa subscribe.